nüüd Reatseri kolmele läheb veel teele, see läheb mööda ja sealt korvi alt lükkab veel Gustav Varre ära, kolm sekundit jääb. Veidemann teeb selle viske. Oppa! Ja täpselt nii see pidigi lõppema! Täpselt nii see pidigi lõppema! Veidemann keskjoonelt veel üks otsa ja Rain Veidemanni arvele arvutame täna 32 punkti. Eesti koondisele 81, Valgevenele 62 ja me alustame selja võidu ka. Rain Veidemann keskjoone viskega lõpetab selle mängu. Ei ole halb lõpp, ei ole halb lõpp. Ja see vise võis tähendada veel Valiksaare kokkuvõttes väga-väga palju. Ja Eesti koondis, ma usun, on üllatanud ka ise ennast, et tänases mängus selline kontsert püsti pandi. Sellise tahtmisega tulla peale, siin pole midagi öelda, kiidusõnad kõigile. Ja ikkagi 40 minutit ka rasketel hetkedel kaitses alla ja antud kordagi.